Hello ripengrang, rimchaksoa sakantikon ia gitalgipa video-na aro Garo Jawalwat YouTube channel-ona. Na·simang ia Garo Jawalwat YouTube channel-ko na·a gital mande ong·genchim ong·ode channel-ko subscribe ka·bo aro bell icon-ko sikdepe donangbo mo. Degiming da·alni video-de anga music dokate nia mo, music maiba dakgiparangko, game dake maiba dakgiparangko dokate nia. Na·songba dakmaibana sikgenchim ong·ode anga video tarigimin dongaha, ia apps-ko download ka·emana tarina gita man·gen, video man·silja ong·ode indake tarina gita man·aigen mo. Da·alde anga dokate nia, na·simangba niangbo mo. Ia·ming video-ko tarinaba anga da·o kake somai man·ja, da·o gita indake maharini nangarangchi, maiba dakgiparangchi emana tarina man·jaha. Degiming da·alde anga walosa video tarienga, da·alde walba waljok, light natesa angan maibakon tarienga mo. Ia light donga mikkango, light maibesa natesa video-kon tariengjok. Video-de music dakgipasa dokanigimin, sabade music ka·sroke nikgiparangde name knatimna siken, debani namnikgijagiparangde namnikjanaba donga, music-rangko knatime niangbo, maidake maidake daka mo. Uarangko anga da·o joljol na·simangna mesokatenga, dakereng dokemana maibata mo, aro da·o gnigiparangko Christmas-ni maiba dakgiparangko dokemana mesokatgen. Degiming hai an·ching joljol niangna mo, betbet damgija.